Salvete omnes, amici iterum, in foro romano. Hodie pro dolor tantum duae amicae loquimur, lida absente, sed selegimus argumentum satis aptum nobis, et utinam vobis quoque placet. Salve amica. Salvete omnes, ita, ut dixit Abigail, seligimus aliquid satis aptum nobis. Ergo, ita, primum omnium dicendum est, antequam vobis argumentum dicamus, nos parare velle aliquid aliud quod simile erit, sed non dum fecimus quia, non dum movimus tempus, et bene, sic, sed spectate, aliquid plus erit similis. Quides consilium abi? Bene, loquemur de lingua hispanica. Potius de discriminibus, quae extant inter linguam, quam ego loquor, et eam, quam tu loqueris. Et consilium cepimus, quia aliquando loquebamur, id est, nuntia inter nos mitebamus per WhatsApp, et fuit colloquium, quod fortasse vidistis apud prosopobiblium de quibus dam vocabulis, quae non idem significant in Hispania et in Mexico, et hac de causa censemus esse jocundum et volumus de hac re loqui, quia semper fiunt talia, interdum debemus interrogare quid nam dicere velimus. Et aliquando accipio nuntium, Abigail sicut Anna, apud vos hoc extat, aut apud vos commodo utimini hoc verbo. Et bene, et fiunt res mirae, aliquando dico quid hoc est. Non utor quia nesque quicit. Et aliquando itas et aliter utor, non? Sic, ergo sunt multa discriminas, et non tantum in vocabulis, etiam, bene, in locutionibus ut patet, sed non loquamur de hac re, quia iam fecimus aliquando colloquium de locutionibus, et sunt etiam discrimina in grammatica, quod est, Ita, in mirus in hoc. grammatica es res satisfecunda. Bene, ergo quid de vocabulis? Ecco, qui dicam. Ita, id est sunt aliquo quem mutantur, et quae, dicamus, ego unum verbum utor, et Abigail aliud, nonne? Dicamus tantum aliquo exemplia, quia, bene, auditores plerunque fortasse nesque un lingua hispanica, mergo non prodest facere totum colloquium hispanique, sic. Ita. Sed, ita, id est aliquo aut ite legatis discrimen, ex obligatia ea quae gerimus, id est impedibus ad exercitia facienda, ad corpus exercendum, vel illud quod gerimus domi, is, ita, calcamenta quae gerimus domi, etiam ego voco hoc zapatilla. Quod Abigail vocat aliter? Ego voco tenis. Ita, propter linguam anglicae, non? Ita. Ita, propter linguam anglicam. Ita, ergo, mi dixit hoc, et mi tenis est ludus, non? Est ludus quod... Etiam apud me significat ludus, et erat jucundissimum dum loquebamur de hac re per WhatsApp, quia telephonus meus scit me esse Mexicanam, ergo interdum, id est, dum scribis, temonet signa vel vocabula quam credit te velle uti. Ita, quibus credit te velle uti. Et ego scribo, o vel incipio scribere tenis, et statim veniunt duo signa, quod est et calceus, et pila Pila, ut ida. sim, Pila adludendum. ludendo. Ida. Ita. Gonimis calidus est. Nimis fortas, eita. Bene, aliud quod ego semper obliviscor commodo vocetis, nunc non, quia lego, sed semper obliviscor, est, bene, esplanavimus ut sciatis, est ludus puerorum, quod jactamus, non è, et est res quae circulos facit maxima velocitate, Volvitur. non è? Volvit et volvit, ita. Hoc ego hispanice voco peonza, quod... dicastu Apud nos est trompo. ita ergo omnino es aliud verbum aliud quod Ita. fortasse proderit magistris plerunque est illud quod utimur ad Scribendum. scribendum in tabula nigra digamos vel alba no in tabula In nigra tabula nigra, ita in alba non ita non sunt multae nunc, non ita sed est. in tabula nigra illud quod utimur ad scribendum hispanique ex Hispania vocatur tiza Quanta put vos est aliud, mirum. Vocatur his. Et ut credo iam locute
sumus de acre in colloquio de vocabulis, que ana rabi fabulam, vocabulum quod vos utimini venit ex Mexico, este nomen antiquum Ah, ita, os quedo ex diximus, lingua ok, ita. nahuatlaca, et vocabulum quod nos utimur venit ex lingua latina. Ah, bene, ergo inversa ratione, optime, maxime. Facimus Sic. mutatione in oceano, in medio. bene. Ita. Ita. Ida, fortasse prodeste plura dicere de grammatica quae spars mi jucundissima, preter vocabula quali quando non intelligimus, sed grammatica es jucundissima omnium. Quia Ita. esplana tu Non fortasse plura, est non è? maximum discrimen in grammatica, sed animadvertitur. Dico non esse maximum quia tandem possumus inter nos intelligere. Ida, ida, unino No, possumus. auditur mirum, sed intellegitur. Bene, loquimur de secunda persona, Ita, singularis et numero pluralis. plurale, Aut singular, plurale, ita. ita, in Hispania habet formam informalem, ut dicamus, quae est vosotros, id Ita. est vos, latine significat Vos, vos, quod hispanicis et vosotros. fere conjug, con, id est verba conjunguntur fere eodem modo atque latine, non è? Ita. No, ita, bene, Venga, nescio, similimus. nunquam us assum. Sed est alia forma, eius in persona, quae est formalior, dicamus, est pulchrior, nescio, est quod utimur, qua utimur si volumus cum hominibus maximi momenti loqui. Ita. Et haec forma est ustedes, Ustedes, ita, sin plural en número ustedes. ustedes, ita. Ergo, Hispani possunt eligere habent Ambo. duas formas. No, imo, non tantum elegimus, ides, si ego loquor nesque cum homine probecta etati, aut quem non novi, aut nesque in universitate, quando cumque debe o loqui pulcre et, digamus, formaliter, sic, dico usted, singulari, aut ustedes, plurali. Sed hoc estantum sic, ides, ego plerumque non ego, ides, omnes in Hispania utimur alia forma. Ad omnia, nunc fede ad omnia. Ides, non es quia non velimus esse boni, sed quia bene non utimur prima secunda forma. Ides, non, es nimis es ali quantilom antiqua, ergo civis, nescio, discrimen maximum facere inter hominem et te bene habet. Sed si, quando modo sine regula aut bene, sine difficultate vis loqui, quod pleunque semper fit, loqui mor inversa alia forma, ergo, ita, sic. Et singulare et plurale, quoque, non è? Quia fit Singulare et idem. plurale, ita, extat et singulare et plurale, nobis extat tantum singulare numero, Ita. est tu et usted, sed plurale tantum habemus ustedes, Ita. ergo, No ita, est sabemos mirum vosotros. audire. Ego semper dico ustedes, et tibi detur me esse nimis bene morata, et non est quia, bene, portasse sum, sed est quia semper usa sum Ita ustedes, quirte, nunquam ita. vosotros. No, imo, mi placuit quando cunque éramos una in Lusitania et dixit di, ah, sed inoscite mi hoc modo loquenti, sed vere non utor alia forma hispana, ergo ipsa nescio commodo declinetur. Commodo Bene, coniugatur, non potius. scio, sunt magistra, sed antea nunquam, id est dubito, dum utor dubito. Ita. Sed est jucundum quoque, quia tibi hoc est proprior, non è? Si usa, si uteris vosotros, y es fere amicus. Sed ego tantum audievam hanc formam, fortasse in libris antiquis, sicut in antiquo et in novo testamento, Wow. illic potes reperire illam formam. Ne Iesus loquitur sic, ergo Ita. nobis videtur esse wow. Forma antiqua. Ita. Bene, et nobis videtur inversa ratione, vos loqui, Sic. sic ut antiquos, que est non?
non hac forma o titol. Bene, mira. E talia fora que mi... Bene, portase pregamos et secundam, non, eh? Adon. Ita. Segunda forma que es cuando tiene tot gramática, cuando mi coque es atis yucunda videtur, este... I des discrimen cum preteritis. I des hispan in Hispania ultimur preteritum como de vocatur. Perfectum, non, eh? Ita. Compositum. Compositum. No, compositum. Ita, compositum. I des... Es fortase anglica intelegitur, que anglica fite ad res fere, non, eh? I des, si ego dico... Eka hispanica, latine non extat. Non cabemos dificultatem. Non extat. Tanto movemos non. Est forma quae habet verbum auxiliarem et verbum in forma participi. Ita. Ergo, ita sicut. Fit in multis linguis. Ita, italico coco extat. Etiam, si non omnino iau de modo auditus et extat. Ergo, ita. Ut quedo intelegitur, non, eh? Anglica coco est extat, set ut quedo britani, ut untur, et americani, plenum que non. Ut quedo estic. Non procurto ave. O non tam multum. Ergo, no sabemos ilut discrimen. Ergo, es en realidad si... Ut ponamos exemplum. Habemos ambas formas. Set utimur ambae. Vos tantum utimini secundam. Es vos lucumini secutita. Utimur ambas, quoque set. Ah? Pendet a contextu. Ah, credo non extare, pere. No, extra. Ah, bueno. Se te es dificilius de kernere cuando debes uti. Y desponemos exemplum. Da. Dicamos nos sum sise prandium da. Odiemane. Mm-hmm. Quid dicis. Bueno, odiemane. Ita, he comido. Ita. Ego dixerim comi. Comi, ita. Non refert utrum factum sit ante quinque minuta, vel ante de centum annos. Ita, apud nos es discrimen, non è? Ego semper pono exemplum un diversum, ides siego, nesquio, nunc es apud me, es fere ora nona, non, eh? Ergo, si, nesquio, ante unam oram, duas horas, vidi amicum, in dum ambulabam in via, et conveni amicum quendam, pervenio domum, et dicot matrem, ah, ides vidi amicum, non, eh? Conveni, casu, amicum. Ego dixerim, he visto. Non dix, ita, que es nuper y des es ante set, si est nesquio ante una semana met aliquando digo ah ahorita son timidi quere ante una semana vidi y lo vidi ya me vi cota a put vos non a put vos es idem total res una ciego audio formam quam tu dicis he visto quod mi estat invenit in mente es ah fortasse vidi eum multies plus semel, hoc significat mi. Ah, but non, est semel. Sibe non ante multum temporis. Des nuper videum. Et causa est haec, si nos ultimur formam compositam, significat nos aduc posse hoc agere. Des in hoc temporis spatio, aduc possumus eum videre. Fortasse si hoc dicis ora nona, non habet multum sensum nunc sed. Si hoc dicis ora nona, ab bene, dies aduc producitur, et potes eum videre iterum, portase exis iterum, et vidis eum. Wow, insania, non. Haec est causa. Hac de causa discipuli linguae hispanicae multum queruntur, quia est difficilimum intelligere. Ida. Sed, si dicis ante unam septimanam, bene, non fieri potis. Non, ante una septimana, omnino, non. Jam est preterita, sì. Preterita, omnino. Mm-hmm. Ita. Sí. Ergo, sic. Ergo, agis causa qua nos inter nos posimus inteligere, se teo de modo sit mirum. Quia si ego loquor at Abigailem, dicamus, recta via hispanique, praeter verba, quet ja merit mum jucundum, si ego loquor at Abigailem recta via, aut, in besa ratine, si ego debeo petere in Mexicum, debeo multum cabe ne posima divere, i las formas, quia put vos non me ne habet. Non, eh? Et impresa ratione quando se teut cunque intelligunt, et tiam si, nesquio, si dico me is hispanam, i des omnes dicunt, ah, bene. Ergo, si tu petis hispaniam, i es impresa ratione, i des locuris ad omnes dicunt ustedes, et omnes dicunt, quot anus natus sum, i des non sum provecta etate, set intelegitur. I es intelegitur omnino, set esicut non sum provecta etate. Set eta, ut cunque postea anima advertis propter sonum, non, eh? Non idem es ergo, bene, non curo. Sonum te loqui nunc de sonum,
que aliud et discrimen quod extat est in modus pronuntiandi. Ita, ok, si conocimum. Maximum quod extat estat literam zeta. Zeta, ita. Bene. Bene, quomodo tu pronuncias hanc literam? Digamos secut graecos. O que es facilis intelligendi, non è? Secut litera zeta graeque. Y es, ita, ilud zeta. O sea, non zeta, dico c. Ita, ilud. Ah, non zeta, sed altera. Sic. Ila quae esse, ita, abet circulum et linea in medio. Et quoque litera che pronuntias hoc modo? Ita, pronuntio hoc modo, ita. Es regula ante hispanica est. Et ante i. Ita, regula est ante e et ante i. Litera che scribitur se pronuntiatur c. Et postea litera, bene, litera zeta, sed ut intelligat litera, non pronuntiatur c, e es postrema litera habe quedari, est etiam pronuntiatur sic ante a et queteras literas quando non sunt e et i. A, o, i. A, o, i. Mater. Ita. Bene, apud nos, bene, sunt tres litera, Sed? Es et zeta omnes pronuntiantur z. No, z. Ita, omnes sunt s. S. Ita, litera S. Ita, hoc es optimum, non debetis curare eutrum si C, au K, au quidem. Ita, in loquendo est facilimum, exempli gratia. Nescio, debuimus... Celigere verba, ita. Prevere verba. Ergo dicas... Nescio, ita, cicero, exempli gratia, in Hispania dicimos nos Ciceron. Sed vos... Nos... Ciceron. Ita, S et S, ita. Etiam se escribitur litera que, sicut latine. Mm-hmm. Eta, set si dicimus, nasceo, zarza, es idem, non è? Este mon, genus, esquisquitsit, o non? Zarza? E que? Fructus? Non, e que? In ipso colloquio iam fit. O que es que non paramimus verba in antiquesu. Este genus floris, quae abet spinas, et... Fac et capit estu ambulas et quodamodo capit vestimenta tua. Capit, es manent. Pero dicimus ortiga. Non, ortiga mi es aliut. Que artigas ilut quod facit, abet sicut parvum venenum, et postea fit tut abias parvas, non maximum, et postea abes vulnera parva. Bene, etiam debeo confiteri me non multum novissimi. Ida, es pessimum exemplum, hoc es verum. Sed dixerim sarsa. Sic. Bene. Ida, et sic. Possumus producere colloquium totum diem, non? Ida, sed etiam propter hoc discrimine, Anna multum mirabatur nos posse discere leges orthographiae, ita. Quia multae pendent a litera, utrum sit zeta, s, c, et nos, cum nobis omnia audiantur eodem modo, non possumus discere, ergo multi mexicani habent pessimam orthographiam. Sed non sumus in culpa, non omnino. Ego non sum in culpa. Ah, praeterea. Ego volevam explanare quade causa sit hoc discrimen. Bene, quamquam Hispani pronuntiam literas aliter, non in tota Hispania fit. Not. In meridiebus non fit. Non. I pronuntian sicut me. Non semper, pendeta a loco. Hoc, tibi misi imaginem, que escuitsit zarzami. Ergo, primi Hispani qui venerunt venievant ex meridiebus Hispaniae. Ergo, ipsi non pronuntiavant zeta. Hac de causa nemo in America pronuntiat zeta. Da. Bai, es hic nunc pendet a omnino a regione. Es a regione, dico, fere a vico. Que sunt qui faciant esse, sunt qui faciant zeta, sunt qui nimis faciant esse ad omnia, sunt qui nimis faciant zeta ad omnia, et poste sunt qui in media parse recte faciant. Neque nimis, neque... Ides recte. Ides, quando cunque debes c, dicimus c, quando cunque es esse, dicimus esse. Non inverse ratione. Bene.
Ja. Mene, ut que ja em dic sis, et dic que va, ja sego maxime miror vos valere ortografia memoria mandare. Regula Hoc ortografia. facimus, memoria I ta mandare. memoria mandare que allò quin i des mi on mi sonant i de manera és et insània. Ja més insània quan algun que devem fa que discrimen entre B et Sí. V et queteres literes quan ja no ens fa que mos discrimen, ergo és insània, litera G et litera I longa I la. I des J, és insània. Que allà me, i li debemos discre, i tal. Bene, fortasse, mira, Nesque, Mira, com sent discriminacic? Són de discriminat ja en llibres o món internos? Que a veure, no, en procret òbvio. bene, propter sonus, ego habeva maliquit narrandum, quia amicus, habeo amicum, qui vertit ex lingua hispanica in lingua arabicam, ergo, sed clerumque vertit autores americanos, ides, hispanoamericanos. Vertit autores latinoamericanos. Eta Ergo, quam habeant exemplidatia litteram zeta in nominibus sui, saput nos pronuntiatur es, sicut Julio Cortázar. Sed cum debet vertere in linguam arabicam, ubi extat zeta, multi editores corrigunt ilam z in sonus hispanicum. Quam Cortázar ipse numquam dixerit hoc modo, que apud Argentinus quoque est. Eta, ut go ubico en isi apunt nos. Da, ego, portaset tibi interrogat només non ea bicuia. Tu esi la magistra lingua hispanica, et non ea vese insania maximam cum discipulis, propter hoc. Jam d'existia aliqua, et dico, quando cunque debent discere Sunt multi qui primum discerunt in Hispania, vel qui ipsi sedocebant linguam, sed ex libris qui facti sunt in Hispania, ergo cum perveniunt in Mexicum multum mirantur nos non habere formam vosotros, multum gaudent cum discunt se non debere alien forman discere, quidam mihi olim dixit, ah, ego veni in Mexicum tantum ut oblibiscere vosotros. Ita sed multum patiuntur propter discrimina presertim ii quiam provectiores sunt Eta, quia est sunt insania. ita est insa ergo debent bene decernere quod genus linguae volunt discere Eta. fortasse quidam qui potes nobis plura narrare de hac res te justus quia ipse discit linguam hispanicam. Ai, t'ha vero més, de nesquio i des quam lingua hem discat. Nescio, Utrum, ida. studiosa sum. Mira, ergo, responsum da, no vis hipotes quae so juste. Que nunca veo curiositat, Ita. mira, nunca cogit avio. Que escriva meu discre lingua, sed nunca mi trogavi vere qua lingua. Lo quatur. Pa, ita. No, nesquio. Que ego sempre locuta sum latine, me orgo, nunca conata sum Sí. hispanique. Ita, ego fortasse postremam rem quam narrare possumus este atinetat pelicules, non ec hoc narrandum est nimis jucundum. Visne tu, fortasse? Bene. Nunc temporis plerumque sunt multae versiones eius dem rei, non est sic pelicula vel series televisificae habent voces hispanas, et Mira. mexicanas, et argentinas. Et mihi quidem non placet spectare películas quae verterunt in Hispania. Animis mirum. Tam mirum auditur, non possim serio, non possim avere eas procerto. Ita. Nescio non possum Ita, nisi ridere. ita. Hoc fit, non è? I deste... Vos ridetis quando comunque auditis películas nostras, et nos ridemos quando comunque audimus versione vestram. Sed maxime, que est insania, ergo, videre peliculam... I des... Internos ente legimus, sed videre peliculam est res jucundissima, propter accentus, et propter formam loquendi est insania, ergo, est Et film... propter nomina vos omnia nomina vertitis Ita, no, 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 bene, ita, aliquot, ja. etiam cum non nec esse est.
I tal, i quan de vida, no és que ho veren un com. I és ego, ut que ho llama, i quan dic sí, me és satispigra, quod, me satispigra, quod ha tingut pel·lícules expectantes vere, digamos, ea forma quod facta assumpte, i des plen un quod anglique. I des somni mis pigra, et me piget màximen d'un vídeo. És vídeo versió en hispana. Set, nunc, nu per quan coe pillam, i des non quia non vale amb anglic que vidre tant, que és que és un pigra ad hoc. Et etem que etem sintèlico lingua ne que ses mi omni no animum intendere, no ne ad rem con dic unt sempre sunt ludi verborum et dic et non veniavet sempre. Aliqua ut cumque video sempre anglic et aliqua non. Et aliquid ut intelligatis describen. Aliquid quod factum est d'un video amb ilam seriem, quae ut quod iam multies verterunt in linguam latinam, sed nuncom recordar nomen, est ludus sedalium, sedium, ilut. Intelligitur, non? Bene, ilam seriem d'un video amb bene, quis videti anc seriem escit quid siti, es imprimis quid avene nil fit, et ali quando aliquid maximi momenti fit, et non potis pati et debes videre in sequentem. Ergo, mi necese unino erat videre in sequentem parte, me dixi non quid fit neceses mi iscire. Ergo, etiam sinondum abebam hispanic, et dixi non, videbo ea forma quae possim, set conatas un videre hispanic, quia i la serie saltem non ego non vale omnino facere non sempre vale o angli che audire che a boque somnino mutantur son nimis multa de persone ergo nimis es nimis virum dice non videam hispanique non valeva mi venire formam hispana ergo tan valde volevan videre rem o dice bene videam versione latinoamericana non curo ne che es mi videre pos con che minuta ridevam sicut insana e de vuit relinquere. Pos vistis boques tan miras a Deus, ut posint nesque loqui de neque, de morte, e de corri de vamut insana. Vox non vene a bebat. Dixin, non, hoc non es vox ilius persona e non vene a bet. Ergo de vuit relinquere. Ero sí que de vuit patiu nam septimana abdone que potui vidir hispanique. Que a ver, non. Que era ni mis mirum videre o que tridere. Mi, bueno, non idem factum est fere, quia hac estate erat nova película, puerorum, de Familia Mirabile. Ah, ita. Nita, vidi. Et mi multum placet, sed scievam me fortasse non posse spectare eam in teatro cinematografico, quia eram in Europa, neque in Mexico, et quamquam eram ilic, hoc procerto habebam, me non vele spectare peliculam in Hispania, quia non poteram pati, horum. Ita. Deo gratias cum perveni in Mexicum aducerat, et potui spectare recte. Recte. I ta, ergo sí que és, infine, vere ridemus de film 3, sí. Sed cumque in peliculis antiquis puerorum saltem hoc in peliculis antiquis, dico. No, nunc non, sed plerunque antea, faciebant, i des vere, habebant, digamos, versionem neutram, non, eh? Erat versio quae vere omnes valevamos intelligere. I des habebant voces utrunque, aut hispanique, aut plerunque ex aliestarres, et vale, vas intel·ligere omnino, non era discrimen. Sed, ita, et hoc erat optimum. Sed nunc ut audivi nuper coe per un tetiam facere sicut iterum vertere in lingua hispanica aliquas, et non veniavet. Non, ides, aliquas non veniaven. Dicamos, cum ego eram parva puela, et videvam ilam peliculam quod evocatur parvula sirena ila. Ila, ides, ila non, ea non recordor nunc, sed in ila fabula, boques sunt mixtae, es decir, cuando qualibet. Et ego sempre audivi sic, et mi omnino veneabet, recteabet. Et ilae canker, qui
Ruber, vocatur Sebastianus, ile abet vocem cubanam ita, et es jucundissima vox omnium et mi per placet. Et es optima maxima. Sed, plenunque condocunque cantat, es optima maxima. Sed, ut audivi fecerunt versionem novam hispanam, et jam non habent vocem cubanam. Et ego tantum audivi minimam partem, et te vull claudere pelicula, et dixi, non! I des, Sebastián no siempre debe de haber ahí la boca. Era el máximo momento. Ergoita, es a mí sí nos fortase oc, ¿no? Que la edad pulcrum nos pose forma neutra, ma vere ad omnia, et bene aveva, te tal y cuando era jucundísimo. Criticam, era criticam, es que. Ni si te haber fele miratu malicubi. Aita, es ya me vocat, ergo fortasemox, fin impacien numeri. Set, ita, benedicis, erat pulcrum avere tantum unam versionem, quae omnibus convenire. Si aliquando vale, o debeo conari et videre peliculam en versionem novam, ilam. Se tu creo que no podero pati. Non protest. No, ita, tu creo que no podero pati. Obies vox mea, quae son, non. Ita. Bene. Et fortasse satis de lingua hispanica et de insania de lingua aec. Hispanica. Ita. Net aerio aficiantur auditores, finem faciamus nunc. Sed saltem jam scitis hoc, aliqui didicistis. Si aliquando debetis discere linguam hispanicam, cabete, peneta a qua lingua hispanica debetis discere. Aut quae potius prosit vobis. Sed es pulcher rima lingua, iscite. Facilima. Prater verba temporalia. Si iam discitis linguam latinam, facilimum erit. Ita. Discere hispanicam. Ita. Ergo. Bene, ergo. Iam satis. Satis est. In proximum. In proximum. Valete.